Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta yu ita alawas, anapaulwan, na ipaidam, apamatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagserran ti Paktorya pagtrabahwak, bakit? Isu ang kapilitan, mangkita ak iti sabali a pagtrabahwak. Kasano nga roden lakay? Imbag ano at damasarakam at agos. Imbaga ti katrabahwak, nga adda kanumang lukat a Paktorya ije ilimi. Ije kami nga mapan agaplay. Paktorya ti? Paktorya kanu ti noodles. Padasan mi, barang maawat kami. Sapay ko mga rod lakay. Tani, kasanon ti pagbiag tayo no awanin trabaho. Sapay nagado ti anak ta. Ay, uwan nga rod. Sapay la ko mga rod bakat, tamaawat kami. Ay, kaasimat dagiti ubing nubilang. Apay anala daw ka manin asimangpat. 4:30 ti dismissal yo. Ngam anya ti orasan. Kwananang, da kami nga minti naglinis iti rumi. Sa adayumat ti pagadalan. Nagnaakpay. Daytakat ti jak kayat kan ka. Naglaing ka nga agrason. Kadalan kan tupay makitam. Ha? Apay nga taaka na yun na pagungtanak ni nanang. Katpad no matibagpagak. Anya pa'y latar aramidam. Inka agsukatan ta sublatam to'y adim ta adda papanak. Darasam! Uwan nanang, inakon. Mabayag ka din ni tatang ije na pananna, nanang? Mabalin, ngamin, urayan na numaala itinagaplayan na trabaho. Agyan ka din ni tatang ije ilita? Kat agyan tayo dito ili tayo, nanang? Nulakit di taag permanenten ton, sumurot tayo ije lugar da. Ijay tayo matan nga agnaan. Kasanon di pa nagadal mi? Adamat pagadalan ijay. Umalis kayon ton ijay. Imbag ijay taasidag tayo iti pagtrabahuan ni tatang nyo. May mayat ijay taas asidag ti pagadalan ngam dito'y nanang. Dito'y adayo ti pagnaan amapan ijay pagadalan. At tagayang plano yu amapan ijay lugar nila kay mao anak ko. Wan tatang, imbag ijay taasidag ti pagtrabahuan ni Arman. Kan asidag ti pagadalan dagiti ubing. Ay na maikawa kaminto kininanang yo, no awan kayon ditoy. Saan na bali tatang? Tagbati pa'y nilablin ditoy. Tapno adakad kadwayo. Ay, imbag no sana kumarayo jay ubing no mapan kayo. Di na maipapilit ti kayat na tatang. No iso timbagak, iso ti masurot. Isu Imbag lang nga ibabaon mimat kininanang yaw. Untatang, para luto, aglaba kan agin naumutan. Iso ti mabati a para dalos dito'y balay. Kunaklakit din numapan kayo amin. Nadamag kumat apumanaw ka no dananang mo dito'y lugar tayo. Tasurutan da ni tatang mo iji lugar da. Uray siyak sumurutak tumat. Jak lakit di kaya tiagbati. Nangag ko ti saritaan da nanang mo kan nanang ko. Ibati da ka kano, tapno adda kadwa da lulo kan lulam. Ha? Pudno ka di da itaan ngag mo. Apay nga ibati dak ditoy. Di mo ka di kaya tiagbati ditoy? Sigurado lakit di akailiw ko ida. Nang rona numabayag ajak makita ida. Ay, di day tanto ti bagam kaninanang mo. Tapno di da ka ibati. Apay nga taasyak tinapili ni nanang nga ibati. Nagado kami mat nga agkakabsat. Dinak nga takay kayat. Apay nanang, ibati dak kano inton mapan kayo ijay lugar da tatang. Kat, anya ko man mabati ka.
Imbag lang adda katulungan da lolo kon lolam ditoy. Nilaangan manang. Uno ni ading ko ti ibatiyo. Apay asi katag desisyon. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat ati kayat mo? Diyak kayat tagbati, nanang. Sumurot ak kumamat. Adu tayo unay, kat kurang ti pagplete tayo. Adayo ijay. No agplete tayo amin, kurang ti kwarta tayo. Sana bale, ta sumurot ka inton umay atawan. Apay asyak tinapili yung ibati, nanang. Di nagkadikay kayat. Ay unay kan, tila sasawag. Ingkaki di agluton, no di mo kayat ti makaraman. Apay ngagsangsangit kang aglutluto. Kayat mo ka di agbati ditoy. Inton mapandananang ijay lugar datatang. Diyak kayat ha? May mayat ijay lugar datatang atas asidag ti pagadalan. Diyak mat kayat agbati manang. Ngam sana kayat ni nanang asumurotak. Agbati ang kano. Ano sa mo na? Sumurot kan tumatla siguro. Amang ano kaungat na kaninanang, may papilit mo ti kayat mo. Nagbayagmat nga unayan ti makatawan, sakbaya sumurotak. So, sige ano saklatan, tapno din ang kagura ni nanang. Ay, si Kalabli, agsingsingpet ka dito yan. Amangan no inton awan kami kat day tagbalbalog tar aramidam. Panawandak lang arudan. Kastupay lang, ti bagada. Oh, apay adi ka sumungbat. Dinak ka dinangag. Nangag ko. Nagbastos kan nga ubing. Dayta ka ditin sorokan ka, Nagalas ti ugalim. Kayat yung iti dagiti kakabsat ko nga miti siya. Gaputa siya ti kalaadan nga anak yung. Kasasao ka. Nagbastos kan. Dumdum nga gakmat, nanang. Anyang ay kumati ibagak. Ay, mala. Umay na kami itulod. Tabagkatam dagiti daduma akargami. Tasaan mi amaawit. Apay ka na yun ka naliday. Kailiw ko ngamin dagiti kapamilya. Cora. Saan mo ngamin ida pampanunutan tapno day mo ida kailiw. May kawak launay. Taawan dagiti kakabsat ko akaidak. May sa ngamin ti siled mi. Jay baby lang ti kaida ni nanang itibangir asiled. Dalolo kan lola mat iti sabali asiled. Kasta ka di? Ay, kasi kamot nga ron. Ala, umay kakit di. Inta makiayayam iti volleyball. No agmay-may sakalaang ditoy, ad-ad nga agliday ka. Sige man nga rod. Barang mailiw-liwag ko tiliday ko. Wan, mailiw-liwag mo dayta. Nang runa no agay-ayam tayon. Ala, umay kakit din. Ay, nailat to'y bankhouse apagyanan tayo, bagat. Intun awan trabaho ka. Intayo mga ramid iti kalapaw tayo. Tapno may mayat. Wensa na kay. Nagmadimot dito Tamay-may sa ti paglutuan. Kan may-may sa ti banyo tayo kat nagado tayo. Huwag nga rod. Ay, awan trabaho mi intun bigata. Intayo man kid di kitaan ti bakante alote. Iti asidig ti kalsada. May-mayat sa ngagpaiso na kay. Makagarawak iti husto no kabukbukudan tayo ti kusina kan banyo. Sana bale, adumati kayo iti masakupan ni tatang ko. Isun ti pangalaan iti mausar. O ala, intayo amin kadagiti ubing. Tapag titinulungan tayo adalusan, sakbay nga ipatakder ti bastit abalay. Ay na, agtal na kayo anak ko. Agtitinulong tayo kitdi. Tapno madalusan to'y lote. Mayat nga agpaiso dito'y apagbalayan, tatang. Isungarod adito iti napilik, tamayat. Asidag iti pagadalan. Ken asidag mat iti kalsada, apag naak, amapan iti trabaho.
Sana mabaling nga balay kayo dito. Saan nyo ako kuha dito? Hindi kukuha yun, timagbalayan nyo. Adayo ngamin ije masakupan mi. Palubusan na kami kuman. Sana mabalay? Alang arod, anak ko. Pumanaw tayon ditoy. Tatang mon saman sinang iparit nga agbalay kami ijipatad. Nagimot kayo. Apay ngamin, no iti masakupan nyo ti pagbalayan nyo. Adayo nga rod, kuna ni tatang ko. Jak amo ko ni tatang Isu ti kasaritam, sana siyak. Agbalay kami laang mat ijay. Saan mi mat atagi ko ang tidagayo? Saan yung agpaiso nga alaan? Ang amno at agbalay nga kada kami. Kasanon? Ay, kasta ka di? Wen, kasta ti kuna ni tatang ko. Pagbalayan ka no ti kakabsat ko day jay. Ay, kasta ka di? Kuna ngamin ni tatang, abasit ka no abalay ti aramiden mi. Saan ka no mata konkreto? Uray pay. Kasano ngay no agbalayan dagiti kakabsat ko? Ikatanyo ka di ti kalapaw yo. Barok, nabayag ka din nga agtrab-trabaho dito ipaktorya? Wan tata, idi nang lukat dito yung apaktorya, at daakon dito eh. Madlaw ko, kat nasingpat ka nga agtutubo. Nagagat ka pa eh. Kasta ko maamin nga agtutubo. San mo, tata? Narigat lang amin ti agpalpalastog, tas ang sangaili akla dito eh. Uray sangaili ka, tas an kamot abarumbado, akas iti dadumang agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo dito eh. Makibarkada, ken agbaluglaan ti amuda. Ayun gayam baraw ka. Kasano ka anak ka umay dito lugar may? At da kalugaran mi anay kamang dito eh, tata. Isu tinangawis kanya. Nagdagsan dagiti ginagkatang ko. Dadapay 25 kilos abagas. Marigatan ang mga wit. Nana, marigatan kan samet. Ay, wan barong. Nadagsan, taadang amin bagas. Siya kun ti mga wit iti bagas. Taasidag kami mat iti bank house, nana. Ay na, agyaman ak unay barong. Anyay tayong tinagan mo? Roger, nana. Agtrab-trabaho ak iti faktorya. Ay na, imbag man barong. Dito'y kat ado ti agtutubo nga awan trabaho da. Tinaganak da ti agtrab-trabaho. Kasta ka di, nana. O sige, tapagkatakon da itabagas aginatang yo. Saan ka di asangayili ka ditoy? Si Kakumboy? Sangailiak, ngam sana kakumboy. Tinulungak lang ni nana, tanadagsan dagiti awit na. Inawit mo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti dayjay, saan ka day? Saan mo adisturbuan ta tinulungan na? Apay, no si ka, maawit mo ti maawit na? Kaya't nakadimot nga itulod no nadagsan ti awit ko? No agpada kami iti kadakkel. Maawit ko ti kargam nana. Basitak pa'y ngamin kag. Ay na, sa anak amamati nga itulodnak no dakkel kan. Imot ken paidam ti puliyo. Saan mat? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Naipaiday, apam matag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti mat direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.